Ҫичӗ сехет те 30 минутра Шупашкарти Фучик урамӗпе пыракан 43-мӗш маршрут автобусӗ ҫул варринче кӗтмен ҫӗртен чарӑнса ларнӑ. Руль умӗнче Петр Николаев. Вӑл ҫынсене кӑларма пуҫланӑ. Унпа инкек пулса иртни видеора курӑнмасть. Ҫапах та хӗрлӗ куртка тӑхӑннӑ хӗрарӑм хӑйне ӑнланмалла мар тытни сисӗнет. Пӗрремӗш тухса каять, кӑшт вӑхӑт иртсен каялла килет. Ҫав Богдан Костовкинче хӗрача мала ларчӗ. Эп тапранса кайрӑм. Заправка патне ҫитрӗм те хыҫалалла сдача пама ҫаврӑнтӑм. И резко хӗрарӑм чем чикрӗ мана. Эп укол турӗ Машина резко чарӑнтӑм та хӗртелле. И хӗрарӑмӗ тухса кайрӗ. Хыҫран пыракан тепӗр маршрут транспорчӗ васкавлӑ чарӑннипе ҫеҫ 23 ҫулти каччӑ сывӑ юлнӑ. Раципе илсе, то, что пулӑшу ыйтни ҫӗҫӗпе чикнӗ тесе хыҫҫӑнах пырса чарӑнса лартӑм. Машине мала ан кустӑр тесе хам машина мала пырса лартрӑм. Арҫын ҫухалса кайман, тӳрех васкавлӑ пулӑшу панӑ. Аптечка илме хӑй автобусне чупнӑ. Ҫав хушӑрах реанимобиль машинине чарнӑ. Ҫӗҫӗпе чикнӗ водителе республикӑри клиника больницине леҫнӗ. Операци тунӑ хыҫҫӑн ӑна реанимацирен ахаль палатӑна куҫарнӑ. Леша тепӗр вунӑ секундран ҫитрӗ те пулӑшрӗ. Пысӑк спасибо, конечно, Лешӑна пулӑшнӑшӑн. Вӑл Шупашкарти ҫул ҫинче инкек тухни ҫинчен республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ социаллӑ тетелте сӳтсе явнӑ. Пурте унта Алексея мухтаса чӑн-чӑн арҫын, паттӑр тесе пӗлтернӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Никандров 13 ҫул руль умӗнче. Кунсерен ҫынсене турттарать. Паян ӑна паттӑрлӑхшӑн Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче общество канашӗн ятарлӑ паллипе, тав хучӗпе, парнепе, ҫӗнӗ видеорегистраторпа чысларӗҫ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 28 ҫулти ашкӑнчӑклӑ шухӑшлӑ хӗрарӑм тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗччен ирӗкрен хӑтарнӑ. Следстви малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Адюкова, Екатерина Шиверова, Сергей Емельянов, Павел Редков. Очень сожалею, хочу.